Hola, hola, ¿cómo están? Deseo de todo corazón que tengan un muy feliz y próspero año nuevo. El día de hoy quiero que abramos juntos y probemos este kit de micrófono HD que me encontré en la tienda de Walmart. Como pueden ver acá, es un micrófono para celular. Yo grabo de mi teléfono celular, no de una cámara, y a veces se me hace muy incómodo utilizar este micrófono porque tiene cable. Aquí dice que el kit incluye un montador para celular y el micrófono con su cable. Trae su batería. El micrófono es bastante grande. Yo me imaginaba algo más pequeño, pero es grande. Y trae el montador para el celular, para montarlo acá y ponerlo en el tripié y así poderlo colocar, adaptarlo al celular. Me están escuchando únicamente con el micrófono de mi celular porque acá tengo el Bower. Vamos a hacer la prueba. Disculpen el movimiento de la cámara, pero quiero ver que ustedes noten el cambio en tiempo real. Ahora lo voy a conectar. Ya lo conecté, ahora lo coloco arriba y así se escucharía con el micrófono Bower. Ya lo tengo colocado. ¿Qué tal se escucha el sonido? ¿Se escucha bien? ¿Se escucha la diferencia o no hay diferencia? Ustedes pueden estarlo notando en este mismo instante. Yo ahorita mismo voy a hacer las comparaciones y luego regreso para darles mi opinión. Sí, se los recomiendo. Sí, mejora la calidad del sonido. Está a muy buen precio. Lo puedes encontrar en cualquier tienda Walmart. $14.88. Hasta aquí el video del día de hoy. Espero que esta información haya sido útil y si andas en busca de un micrófono inalámbrico, esta es una muy buena opción a un muy buen precio para los que grabamos con nuestro celular. Recuerda, si esta información te fue útil, te pido que me regales un me gusta, te suscribas al canal y compartas este video para que pueda llegar a muchas más personas. Nos vemos hasta la próxima. Gracias por ver. Bye.